Ahoi! Täna siis räägime natuke teistsugusest autost, kui me reeglina räägime siis pisikestest ja kiiretest, siis seekord räägime suurtest ja aeglastest. Ja minu selja taga on matkaauto ja just täpselt räägime siis uuest Mercedese mootorist, mida tegelikult aastaid juba tuunida pole saanud. Mootori juhtajud on uutel 2-liitristel diislitel niimoodi lukku pandud, et ajust softi kätte ei saa. Ja no see ei ole ka ainult 2-liitrisel diislil, need on mõned bensiinimudelid. Ja nüüd on siis see aeg, kui me oleme saanud need ajud lahti, käinud ja uurinud neid seespoolt, teinud proovisõite, mõõtnud kiirendusi ja esimene buss on juba tuunitud ja kohe alustame 3 järgmisega, sest et esimesega sai tehtud pikemad teste, logisid ja sõidetud umbes 700 kilomeetrit. Kütusekulu langus oli ikka märgatav, pluss veel see jõudlus, et 2000 peal kiirendades niisuguse pinnagaasiga enam ei vahetata 2 käiku alla ja sealt see kokkuhoid tuleb. Lisaks see mõnus tummine tunne, mis oli puudu ja lähmegi kohe alustame siis testiga, võtame ühe väiksema ette, ühe Hümeri, siis võtame ette ühe V-klassi ja siis lähme juba selle suurema Francia juurde ja testime seda ka ja siis võtame asjad kokku, vaatame logid üle ja vaatame, mis seal see tulemus võiks tulla, orienteeruv ja anname kliendile kätte, las testib. Oleme autos, Lauri sõidab ja mina siis vaatan logisi. Praegu hetkel tundub, et varu on veel ja see konkreetne seade on nüüd suht sarnane nagu meie esimesel matkaautal, mida ma siis tuunisin ja testisin ja praegu hetkel mõõdame kohe selle kiirenduse ka ära, sest et eelmine läks seal mingi 4 sekundit kiiremini, mis oli 30-st 120-ni, aga selle auto tulemus kohe selgub, hirmus tuuline ilm on täna, nagu hirmus tuuline ilm on, tegelikult päris halb mõõta, aga logide alusel ma võin juba öelda, et me saame siia vähe peale krutida. Vastutuul on. No, tulemuseks oli põhimõtteliselt siis sama, mis sellel esimesel matkaautal Mercedese mootoriga 4 sekundit kiirem ja nüüd me läheme siis tagasi, teeme väiksed muutused ja vaatame, kas saame selle 5 sekundi peale, 6 sekundi peale. Ma arvan, et saab, aga kohe selgub, nii et ega see logi räägib mulle ikkagi natuke rohkem kui see tagumiku tunne, sest et matkaauto või üldsegi tegelikult tuunimise käigus on vaja tagada see, et see auto ei oleks mitte lihtsalt kiire, vaid ta sõidaks, euronorm püsiks, tal oleks pikk eluiga, temperatuurid püsiksid konkreetselt paigal, ei oleks mingisuguseid nihkeid ja sellised anomaaliad ja see siis tagabki selle, et see tuuning on hea ja sellepärast me ei teegi kunagi pimesi mingisuguseid tuuninguid, alati mõõdame ja logime ja see on taganud ka selle edu, miks need autod meie juures käivad ja miks nad nii pika aega sõidavad ilma igasuguste probleemideta. Lukuaugust peab aju külge panema. Aju, mis on siis unlockitud, tuleb uuesti peale panna ja peale seda me saame siis OBD kaudu kõik ilusti tehtud. Aga noh, selles mõttes, et on ikka päris halb koht, kus toimetada. Nii paab tuuningu peale ja siis läheb, testib, kas oli abi ka. Ma tean juba, et me oleme siin juba neid mitu tükki teinud siis, et tulemus on olemas. Õnneks see seade, mis meil on, see kirjutab päris kiiresti ka 60 sekundit ja ajul on soft vahetatud. Täna on jube tuuline, et seal natuke nende matkaautodega vähe ebamugav testida neid, kui maanteel, kui sul külg tuul kogu aeg tuleb erinevast suunast. Aga ongi kõik. Vaatan siin logi üle, nüüd me tegime kiirenduse. Mis see, Lauri, oli see erinevus?
26 umbes versus 19, no 20. 7 sekundit. 6-7 sekundit kiirem. Ja aeg 70-120-ni oli see nii. Ja ülesmäge. Ja ülesmäge, jah. Päris hea. Ühesõnaga tegelikult on tähtis see, et kui sa teed originaalina teste, siis sa teed ühes konkreetses teelõigus, ühes suunas, ühe ilmaga samal päeval. Ja kui sa pärast tuled uuesti peale tuunimist, siis mine samasse kohta, tee samamoodi, täpselt samas suunas ja sa saad võrreldava tulemuse. Ja kuna sellist autot me ju dünosse ei pane, meil puhtalt logi alusel temperatuurid, turborõhud, kütuse kogused ja puhtalt GPS-i pealt kiirendus ja ütleme seljatunne pluss veel sõidetavus ja kõik need muud asjad ka veel sinna juurde, siis lõpuks on see tulemus, mida kliendile saab siis üle anda. Praegu hetkel on igal juhul konkreetne, see Frankia on igal juhul täna hetkel kõige parema tulemusega, et pole paha. Kuule, aga siis, kes tahab oma matkaautot tuunida või siis on uuem kui 23 aasta Mercedes, siis võtke ühendust ja teeme ära, nii et ei ole probleemi, kellel on pisem, paneme dünosse, kellel on veidi suurem, sellel teeme samamoodi maanteel, nii et olge tublid, näeme jälle.